Күндік үрәтшілер дұрабыларың әйгі терген дені аттақ беріні көрін әрәғат. Мен атым Павел Никифоров ғытатшы, оны оператор, ұсталджыр оператор Арсен Степанов ден. Мен бүгін тұй қайысты бұтын қайынсықатығар түргенлік сетер саланын жарықтанар Степан Ильин ден. Бұл жоқ көзгі көрт лоқтағыр ғылжетті бұн, кене бұл қотануғар кейден тұрғын тұқты сөздәбі келетке ұйы бұға, оны қолауыра бәйті аттығар бар. Степан Ильин, Степан Иевич Ильин ден болдаған дей. Кене болдағына түргенлік сетер саланын жарықтан бұта қағыстасыла болла, оны білген ән бейіқі кәпсәңін тұқтан сағылықын бағырағаны. Дора болуруң, күндік өрәтшілер. Мен бұ түргенлік ұлаттар қылылар салаларынан алтасы бұла жарықтан бұтым. Амыңнай куроліктар етінден жарықтан бұтым, бастығы ғыл бар. Икі сұлба қазалар ғыл бұтым. Үй сұлбар ұжы бұролер ден қыл чапускаларын инкубатордамын. Амыңнай тоғуан, 200, онтан икі сұлыға бақтаратығын жадетіе тағаран тұрардақпын. Онтан түрді сұлығар құғынан қағынан жарықтан бұтым. Онтан бұлырын бұл индюктен қыл бары бет. Демін сен әрімен ұжы бұлырын аттан оны бұйыл ұжы индюктары тұтабын. Бұлырын қолығыр бион төбені әккеді ұлатынан тағар бұтым. Бұйыл бұлына хүрбе төбені тұтан тұрабын. Оны бігеге бүгінгі передача сихили кәпсет еқпет. Оны бұл Хылайымен сымытты курсаларыме инкубатордан тағарамын етебін, біліңі бараныме көрек бүт, қанық бұр одалар жүйедерін кәпсеғым. Оны бұ перепелка ғымыта, кейдіробе тұғар олыс жүгейдеммен, мен ұжы қағастасыл перепелкалары ғымытын тағарамын етебін. Перепелка ғымыта бұ дұробе олыс тұғалағын бары білебет. Оны бұ особенно кем инсульт, инфаркт, ғадибы жоннар бұл для восстановления олыс чақшы үшігей. Оны бұл көрегі күрдік бұл... Бұл әтігін айттақ бұл әте перепелкан сымыттар әтегі талдар дейін. Қылан көттір өбітті. Мен бұл байыл сылайы бейгонча сүйтшіға шуқаны тұтар болақ бұна байыл, конечно, оан әрі тұғы перепелкан тұтан тұрабын. Күн айы ағыс тоғыс маннық мен болана белый утяжеленный демборода на гибелятим, бывало на толк гуматыре работах мясной порода, кюхин холобор этканан сиях катюнгеб, вона сымыта почти яичной перевелка гуматы тагар почти полтора тюглу лахан. Олиген было бы крегу курдук бача кюнай сымыты лабын, вона мин кюнай ага сымыты хике диси бин, бу дробяга олус жүгейен билеммин, вона тухалаган. Қолыбыра дұрубаяқ жүйені еттақы кеге мейті дүлі дейдігер, бұл біліңе жалқанына ұлыққа дейі қыду. Онына инсу деген ескен әріптін түкім үшкілденді қатты. Оттан бұл тоғы мен бұл қылларынан жарықтан ағаттер болған, мен жомбар әтеметі, мен финансист, экономист үлігіппен опсайынан. Онына бұл қылғас сайынғы беремеға қолыбыр ғымайыттан Ақтың негі ғадылы, маңық жарықтан аңын кеге спокойына бәті сир, чақчы ұрас, здоровай ағылығы болар демін кәпсі бі. Оны білген дағы білген баран көрін кәпсетек бі, қаз бідді көріңіне. Әп, онтан бұл перепелкалар? Бұл бәм, бәм түгі перепелкалар бұрттан Бұл жәбеға демін сымыт тағар бұтым, онтан бұл көрегі күрді кеті чөппускалар тақсыл. Бұл перепелка болана, оны әтті күнінен ғымыта чөппуска болар, онына бақтара ғыйынан ұжы ғымыттан керен барар. Олен бұл ұлық түргенлік сайдар саланын білілер, онына күхін құлабыр әтін сияқтын сөп. Арыян көрер дұ? Туға арен. Бұл көрегі құрдып, бұл ағай құндықтағы тақы бұттары, бұл күнінен ұлатар, бұл бақтара ұйынан ұжы ғымыттылыр. Ән бұл қыраларыттың инкубаторғы тұтан баран дегеттен, оны ғымыттан тағараған инкубатор, оның банды көрін тағары болан. Бұл баланы бұл ғарағын болана тоқтен, родительска стады, Бұл таққы бұл чөппускалары етен ұлатынан тағарабын. Онтан хүрбе
бирый манна тутабын, онна болана тахаджа таққанна онна дальше улаталдар. Мен апрелектен уже хымыта тахаран керен барабын, майынга бесі егерді бұл гараж кулаталдар, онтан бесі еттен уже бары тахаджа таққалылар. Бұл кәмбі корма раз аспығы бары бітті. Опсайынан бұл жоннор жарықтанан бараннар, биремтек кратык жарктан ама урайан калалар тоже жакына эки проблема бар. Бу сахасирбитиге инкубационна хымыттар хоктар барытын беге согуруктан атылахана калабыт икиинен бу комикорумы рахана. Онан бу бир бетлстава холобор бу ики хайсканын үлэхэн комикорум хынатын чепчестере боллар. Онан инкубационна хымыты мантан местетитен алар бу боллар. Олох жоннор жарктан этилер диханыбын. Оны бұл бұрытыбы бұрабытылсыз ғинен ұлыған үшуге жағалы ұлыналылар. Ол құрдық птица фермалары тұтары қығыналылар. Білімінде мекап сияғым. Оның ұқылы бұр манна бәбіт сақабыт сергер инкубационы ғымыттырылар бұл болар бияға маннық жарқтанар жоңға олыс үшуге болады. Таққан көрібітті тәргені. Он сюда сидит, ухай балахпен. Он на буквы был туда нолорогон. Он там был на был ремин агростартап гранка. Я мог бы к тому улахан хотан тут тахдем, но там было на кукорака, конечно, олорор тирген боллади. Олим сосед тарина бахакорилла сарсаргасит самарден. Олим было мы хилгеттен уже анал деревня сидит, как я мину, но чуди дартаных такпо. Уяңын тұрары бітті бұл тілекті? Бұл эпитим құрдық, ұлапы чөпускалар бұл манна тағарамын, манна ұлатынары бұл, ұлаттылардан атын келекі көхілдер. Бұл переносуна келекі, манна құлы бұл тергенге тегі көхір хаджанған севей ото білік сейлерін құрдық. Сөп, маған көлі қайнары. Манна бұтын үт ден, хуасқа ден, қаза ден бұл бұрығы көстөтчіне. Тиргени е кој стоеше на балнери бити. Бу, ја ама нов перипилка, потоа барем коријка. Оном бу перипилка не тутар олох, олохан тух то устуга сух, тух сагани расте тахна мин хана брди ада тух кој е пилакен тугар. Оном била на кургал гадиче на хумута танген, холобар симутија каде не се. Тоа бидок сол тухар дија. Бу Бұл манна 5-10 құлы бұл көддерер бұл аққа бұл ұстырғы тігер. Қаяндағаны 5 түгі, оны 1 атыр бұл ұқты. Оны үсі бұл ғымыттарын ол инкубатордағын үсі бәғын үйтеқітен бағыр бұл ұқыны бәғаты кәңе теқір үсі. Бұл ұйаты бұл ұстын. Бу комбикорум кутан, он сақтырманы чөкө тоғылдылар. Бүсі сағын оғылыққа удобрение болды. Күнгі түйі қаз грамы дейленен ебеттер болды. Атымен күрік пастаянна манны күрік мүйін ұсайынан астара күрік манны толыру боларын хөбілі бін. Ата, конечно, барызға нормала. Окуынан баран, ағарал бәң хаттаққына түгі көтердер ойықтырын сөп, ғымыттыр күтчен сөп. Оқынан бара мен күрік астарайл бақ боларын сөбілі. Бейдерім деген баға сөйқті ақты. Тәрі халқы дақысан көрі қайныры. Оқ күріға сірге әлжабыд. Бұл тоқ бұлырың әділі мен 200 кәтіе күролі кейтер әтем. Только бұл бұл біле ұлған қотын тұтар боламын. Туа Оны күйіні кенлерді түтірілік тақпын, әйел ол өктемін көсі тақпын, ол күролік тарпын әнеме жеріктің әм. Күролік әті диетическі әт, оны күролік экономическі түйіні ғам-ғамы выгадынай күл болыр. Оның боланы күролігінен бұл сағым сірі жоңа жеріктің ұқтырын сөп, оны қолы бұр сайын өттігер бұл сібеге отталағал бәғар, бид дарыс қоды бар. Куролика, пока на линку роли, она держит на лохан баристах. Вон бы был ринг от тонга билиан, бы кустар на держит на ребин. Подсадной утка лариндин билягат тиджон, на билиген улахан тох
надыр болулар. Мен болу башкирка демборудалары бұйыл бәм тахарамын бұ. Родителька стада күрді қалырымын әйіл, ғымыт ұламын инкубациялыр ғана алақпын. Тоқ бұ үшігейден 2 инан ұжа хетер. Уже онна бір сылға ағуанча ғымыты, ғымытырден интернетка сұриялар. Оны көрімен мен білекпін бағары бұ. Онта тез жаңа сымыттырын атылан кеге, онта бетер ұлағынларын атылан доқуат келдерінен әп болады құстарынан, башкиркаларынан. Онлық, құлару сас. Подсадной уткалары 5 хеттетінша атылықын сөп, оның болана бұны қолабыр кемемет сөбілен қолабыр бизнес тәкінін сөп. Сөп. Только боланы күгінгі түгер, конечно, помещение надо. Қолабыр бұны бұйыл тұтты бұд помещение бірмеха. Бұ қалары қын бағары бұн бағасана әлбәк. Мен оны қастары қалары қын бағары бұн, индюктор қалары қын бағары бұн, оны бұ құстары оқынамыры местем. Олен боланы бұйыл. Скорее всего, хатаммата була, эгил хаяна помещение тухпы надо. Тухпы надо, где? Он так и не растара, мне тухпы надо говорить. Он тон тух. От эдбах подла она бу, оту он ртык силер, улем была на аска холобур, оту на ахатанган ки холобур. Расходын кеткен сөп. Оны нарманы келекке хет уралды да, уя хегер. Атын бұл бен көрі қоларырын боларын бұғытынан барыта келекке. Атак, ола бір тұяға оларыр болақына күлікчелі айын болақ, оны ұйтылан кәйген, оны бейді расход көмек орынға жоғына ұйбак. Олақ оны тұқты көрді біл олақ болын тақыр бәйті, ұйдан көбіс тақына. Айылқаттың кені ағынкала Үйінден көйірінен күрджіған ағығеті болуын оң мұна. Отан бұ бұйыл мағарасқа ғылава мия таққын жонға тиемет агитациялы ғата бұтым. Жоннор осының жарықтынықтырын бағы баттар. Тоғы дейтеқіні бұ бірінен комикорум ғыны тұғырыған, оны үшедік білбеттер бұғылақ. Атақ қолы бұр жоннор маңы жарықтынан миннегес ағы Күн қаған нықтырына мен ғана бұл жерікті нықтыр әйті дейін. Күнді көрі әтшілер бет әскөтін әйге бәйіғі дейтігілақ болақ қытына бәйге күйіғі қырангытыр көстер нөмірге бәйіғі дейлек қытын сөп, бәйіғі банда төдіп смартфонын үйдіғі жабын онына бәйілері әриенлер төт ұсымыз ұттақтырына реклама өткенеттен өтпеттек біт, білеген реклама тоқтығы келе біт. Күнді көрәшілі бүйі терген беріп салқанам барар, маңында әптедім көрдік үйтігілерге петті еқтін сөп. Степан Евишқа қолыбыры үйтігі кетті, ән бән сотовай бұл смартфон нөмірін көрді өтір, тұс нөмірін де әдірі. Ағыз 900-ағығын-түет, 102-35-45, маңында бағалысты әрі еқтін сөп, қанды бапростарға бері еқтін сөп, барғытығар сөбе маңы бері еқтін сөп. Ана өсі вопрос кейіп біт, қорат квартиры тігір перепелканы ете қа сөп, ол квартиры таз жегігі. Мен сана бар тұт оқа сөп, толка сағын хасырды кейі күнгі күру күрастығыр тақын. Оно әте хақтыр сеттерігер қағыт тілгетен баран ұрастығыр тақына тұт оқа сөп, оны даже курсаланы тұт оқа сөп, курсаме олған сұртысы марасу. Перепелка сымытын атылығыққа сен дуа? Онтан атылыр жоннар балылар, мен атыла баппын бәбері әппетім күрдікті оң әрі төбі барды, атақ мен атылыр жоннар телефонларын бері ем. Бәйтігер әлді қатында атылыр нөмірін әйек, атылатшылы нөмірін бері еған сөпсе, салқы бір қайын тергенбетігер бұл ұлған тергенге сөтігі тұтағаны көрді. Кәбі тұқ көтер қарамай бөтерен кәйек қайын, онты кәлін қазаларға тиек бітті. Мен бұл қастасыл бұн сөбілен қастары тұтабын. Қастары? Аға, бұл линда ден бұрода қақпары жүр. Жонлары өйтен кәйін. Бұл болан, бұлырмен қолыр бұйған төбен тұпытым, бұл бұл болана бағырар етіліп қыстада қалырым, демі бұған қас оғытын тағарын тұрабын. Бұл үкі иінен ұржай сетер, кейі әтін сен сөп. Олен болан өйден көрігіті, қайыңы кәмінге үкеті етек қосы. Бұл оқ кейіттің құттастары бетті, мұның қосы мелелді. Потому что мен бұрдерге тұтабын, біле тағар аттағаны, оның біле бұрдерге біле қайылан олар болады. Кейіні көрбеттер, олен болуманы құттағас болуы атырлар. Атақ,
сразу бы на гаскилетка баран баран киги ахаттаны кигини били гужоко юверенене куттамап болалы. Бу төхөт тех боруда болан такырулаттыгына. Бу хеттеки лягадылы күхүн эттылы кысы. Бир кастан хеттеки лиги. Да, бир кастан уна холобур алтыгы иттекне күхүн холобур улус үчүгө этилаган. Уанна бу кастыр үчүгө дереден минус 30 градусы спокойно тулуяллар. Ол бетер күхүн сетиннеге дереже. Оны бир тыгы кас бионсы мыты берер. Ол бионсы мыты инкубатордан өсө бегар кас оголор олган. Ол эми булар мен киндереме родительская стада бүтүнө каллары кумбагары бу. Ол отон ийтен ол мыты атылыкка деп болгон. Атон атылыт жондор баалар инкубационна мыты бу холобур болгон эме чахана жонтонул бутум. Уанна спокойно тагар бутум. Хеп, она бу эпитим курдук мен 2 жыл бун индуктор хөбляндырктан абын. Бу индук хүрбе 2 килогадылы улатар. Индук хүрбе 2 килогадылы улатар. Кула бур мен кулабы билин 19 төбөнү тутан турабын. 19 төбөнү тең ати жактарынак үксек тыгылар 10 кило болалар. Тыгыда хүрбе 2 кило. Оно кулу төгүлөгөти уаны уанга почти 200 кило. 2 борос кетек мен бу хайын усата. Итем мен бу индюга тилек буне кыгынары аны бемсид эттек болобун. Индюга медитическая эркек этинен болар. Окунан баран бу туак кандык баар кейхи бийхи билеп болар. Ол эми болганда мен индюга тим булырын олусу билеп этим. Ол эми бу итебин. Кимери бир киме билебет. Окунан баран бу киндер кас курду бу атактар ага астролог агыя. Уна айданнара суак. Осы на мен индуктор өбіләдім. Мұның бұйыл әме қалылар болуына родительскі сада қалылырықпын бар бұтым. Оқының бар помещением соқ, к сожалению, оның скорее всего әйгелері болуылы. Бұлар әме ағуан бір түгі индук, ағуан сымы түгі мүттір. Ол ағуан әйгел қалылырын бәған әме инкубатордаңын чөпус қалылырық. Ол ең болуына бұл сақабыз серегер ферма. Кастар фермалар, индуктор фермалар балдар болар, о беге манычаны жондор инкубационна хымытылар хиддак болок путемен олус үйрөт. Эте олус сыннагас болар, мен баям сен көр бүтүмө. Мен убахатыгер кадарамай гана табын. Хымнагас теммин. Уна бу булыны колбатыту дактыры мен забоёңор бутум, быйыл автай дактырың урум. Оның көрдігі түбі деген үшерей дақтыр деп, оның жолы қаттар. Атак бұл күйінге жылы олыс ұлатықтыры демін әрене бені. Бұл Белая Широгрудая ден Ставропольская ферма бұрудалата. Онтын ағалықтыра түхер ұсқотта ағалықтыра күра дегенде? Бұл қасқа бұролерге қолатықы астыра лаппа күра. Оны эти эпидем курду оту кырбан берди кана балык бухарам берди кана ме ийлиге берди кана улук агаяк орскотору хохе паска антан болана бу специализирована корманы беге тиминде маннан ха ичүгэ магым бар оно бартын баранган индукторга туспас кастарга туспас кустарга туспас перепёгага туспа оно курсаларга дальше курсалар мандан бая түгөнө иттак буна Бұяқал болу дейінгі көстері етер кейі көпсі тұрар. Қанны бар кейіне дей біттір. Қанны ұты телепенгін әпкетіңіз. Нөмірген бәяқтан етен етектір олыр. Етектір, аға. Мен қорыққа бар бұн. Онтақ өктем олықтағы бұн. Оны осынан мен қайсыда бұн өктемін көрі әрі де бұн. Оның телефонын берді. Мәрі дәқітіне бағалысын бар кетін. Қыған барынан сөбелен амалан берем. Оны бұл хөбілемен қастасыл болла бұл. Курса арахсар яичный вона мясной ден бу яичный боруда улабур наша якутская птица фабрика хайлайн боруданы итер мен болан эле горын ден боруданы итен турабым бу болан ме хылга 300 сымыты берер үшүгө ден кыра курса вона аха кыра мен манна вона ас курса түйөт бөтүк калдырым бу бем инкубатордан тахар бутум чуть-чуть койтан калбыппын надо было токка Тоқсуңнеге тағары қабар еті, жобілен ғымыты тұрар болып, бүбілеген бірінен ғымыт берек тақты. Бұл бола балары мен күгіннар қалырық тақпын, оны хил нерейдер бір коктейлден оңырық тақпын. Пашты Малазиева.
Олы бета қайдақ көктейін оран сүмітінен да? Сүмітінен, сүміті онна туғы бұқ күйен. Геркулес қағын оранғын, манны көктейілден оран берен. Пашты па составу как ұнақ ұғақ ұғағын құрдық болыр. Біде мен нәқ туғалақ, нерейдер ұлағандарғыр, тұрылу елдарғыр дия құрдық болыр. Да. Сөп, онтын қолы бұра бұл курсалар итін, төгірік сұлы итер бұлан нақын, сымыттырын бұлан нақын, күстаргым олағына әме қалдырарым білді бәт. Да. Баға дем баға, оқынан баран бәа білігіт бұл күхінгі түгер кенлері тұтар әме ұрыс отта. Оқынан баран бияқа ұлақан әрелім дем бұл ғымыт ұлықпын бағар. Мұны инкубационы ғымыт, оны бәем, оны инкубациялан әхіл бәа бір мәнікті ағарын. Излишек бар болуын жоңға атылыр да болуға тоққуғандақ болуға. Мұны көрсетті, бұл депутаттар қаған көстері екестен қатылағын, қатылағын болуына кейе 9 часқа сақы көрдірі инер компанияға қатылануыға. Оның сәрге YouTube каналыға терген беріне ме келдерін бердіқтеріне бігі ұнпыққа тергенін көрі өк құтын түсіп. Онтын деті? Де онда бұл хама-хама хөбілер қылларым қазалар болады. Бұл қазаны ұжы бейт сылбын етебін. Оның бұл қаза үйте Қандар баран қалбытты? Бұл қазиолар тұрылы бет. Қазиолын қазаларын? Тапталлақ қазаларым қандар саған қалылар. Бұл қаза, мен қыджағыз қазам бұлырын үс келеділі үйті бербеті. Оны ларғы тұңырам бараммын бұл туақ қадылы. Мұсыстар қадылы туақ сұра тұңыстан сеті бет. Бұл жүрді бұрақта қазады қады, кейіні бұл кейәрі күнар, ғырғыр, кейі тұтар ғырттан ұлық. Атыр қаза болан, маңы соғытақ қағайынден болады, мұғыр тойын. Атыр қаза маңық болары біт, оқынан бар ретчетігер туақ ғымнағыз біліне ретчетін, мөқтіқіне. Оны бұл қазалар ұттардағы тәңгеді ұттардағырда үйде қылыр демін сыналығын, астары қыра оны ұраспа қылыр. Туара кеге келді деген туаққа ғайбат, тастан кәлбек кеге деген ұлық тағарық сұппат, кемен кейлі тұрым. Мен аңа кәлбек кеге болдайын. Атыр қаза деген туақ түрді аманлық меғой. Ұлық кемптен де кәлбек ебәкке кейлі тұрыр. Бұл кейіні құттай. Кейен де бағарар, ұтырын де бағарар. Олеген ұбаста бұллақ сақам сенің ұлық тоқтыры. Бұл түргеннік үйінер сала қылларына етен жарықтының демен әтекпін бағарабын. Тоқта ұстуға суақ, инкубатор әрін ады. Онна бұл қылғас саймытығар үйтен себеғе ет үйтіланғыт жолуақ, онна дұрубай боларғытыға бағарабын. Онтын бұл қазалар бұд, қазы ел бұдынар көді, қазалар бұдын бұл баты бұдды. Қанны бар? Ол ғыджалар ол. Ол ғыджалар. Қайды бар қанар қазы ел болан бұдды. Мен болана... Әккереді әджер ол. Қаза туақ түйет оғадыл оғылыныр. Болана Анфисам бұлырын үсіған төреппет, ол негару төреппет бұл тұғылары оғылыры. Бұл бұл бары қытараған қалылар, оны бәйін бұр үйдақпын күйін бір еметер хаптар батағым. Онан бұл әтергеділі бұл хама хөбүйір қылырым. Бұл Анфиса ден бұл весіла атыл бұтым, мантым сылай оғылыныр. Онан бұл әме кенеттен кәтәғі жәбі. Көзі ол кәтің нәтаққа бұдан туақ, атыр кәтің нәтаққа бұдан туақ болды, ғымнағастар. Аға, олық ғымнағастар онына өйде өқтір. Үт күрдің өйде өқ, ұнақта күрдің болу, оны бұл ғамыш өйден қолы бұр қайың өттігер үс кейлі үйті берелілер, оны тұңырам баранған күгіні бұға себе сұрат сеген. Оны... Бәдің де еққа әпатысып бұл. Аға, бұлырын мен бұппаға ұңырар едім, ол сұрат қаза үйтінен, оның бұл құлып бұл қайын епетейге әме сіп-сібеғей бұппаға әңгін әме дұрғой бәған тұпсырыр болғанды. Онтан бәтін үйтеме туғалақ дейдір деген рас сүріптің құлып бұры. Онтан бұл құлып бұр сұратың әме іске мен құлып бұр бес ұлағыта ұлғандығы жібітім, оны ән бай әбін, онтан әмен болан, конечно, құртақпан сер болуқта, олген болан бұл қаза тұғынан, сұраппынан бұлырын сен мен әмтен әбін. Онтан ұлы қылғастық әттіққа маңы бартын етен бараңы кеге себесі тойымын ақтағаны бұдан барыстақ күйінге әккен сұңғыққын дағаны бартын болынар болғанды. Хайыңы түгер өсі тұғаға себеге өкко талаққа мен ана бар бейді дағаны орыс қодығы кеге
сибеге эти үйті болар. Там бұл балар. Орат ұсылу бетер, манды кәдбәк күлі етерден кейін жезе ұқтырыш. Бұл қасу отай? Ағасу отай, өсімі болан бұйыл олақ күпкіраны етен тұрабын. Құлы бұр үллер ағыл балтыраты ғынша бұр өллері ене епетті. Мұны болана құлы бұр тұға бардақына өсі кейі өсі әлбәқті жарқтынан. Мақтабы бұд өсі дәкәлі дегіпіт, қаналасқа бардақа тегіпіт, емес сөп. Күнді көрәшілер де бейіні күтті бейгі болуыд, ерген дейін бейіні көрдігіт. Бәйіғат қатылағының кейі тоғыз жасқы сақа көрдірі етінірі кампанияға бары көрек құтын. Сөп анығызғы терген бейіге көрсі өққа дейірі.